Смоленск облаҫӗнчен Чӑваш Ене кӗтмен ҫӗртен ҫыру килни Ҫӗмӗрле районӗнчи хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен списокне кӗскетрӗ. 1941 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Юманай ялӗнчен фронта кайнӑ Иван Афиногенов 77 ҫул иртсен тӑван тӑрӑха ҫаврӑнса ҫитрӗ. Салтак шӑмми-шаккине шыравҫӑсем тупнӑ. Ӑна ялти масара пытарчӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Иван Афиногеновӑн шӑмми-шаккине Смоленск облаҫӗнче «За Родину» шыравҫисен ушкӑнӗ кӑҫал ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче тупнӑ. Ӑна Ельня тӑрӑхӗнчи Митино ҫывӑхӗнче 90 сантиметр тарӑнӑшӗнче асӑрханӑ. Иван пурнӑҫӗ снаряд ванчӑкӗ ӗнсинчен лекнӗрен татӑлнӑ. Ҫакна каска ҫинчи шӑтӑк ҫирӗплетет. Салтак ҫумӗнче капсула, кӗреҫе, килтенех илсе кайнӑ курка, кӑранташ тата пӑшал сӗрмелли масленка пулнӑ. Иван Сергеевич Афиногеновӑн медальонне тупнӑ. Ҫав медальон ӑшӗнче ҫакӑн пек хут татӑкӗ пулнӑ. Хут татӑкӗ ҫинче хӑйӗн ҫинчен ҫырни пур. Миҫемӗш ытти ҫулта ҫуралнине, Юманай тӑрӑхӗнчен призыва тунӑ пулнӑ. Кайран Юманай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пирки Калининский райвоенкоматран тухса кайнӑ пулать. Десногорск хулинчи шыравҫӑсем ҫӗр айӗнчен 23 салтака чавса кӑларнӑ. Иван Афиногенов Канаш тӑрӑхӗнчи Николай Семеновпа юнашарах выртнӑ. Шел пулин те, ытти салтаксен медальонсем пулман. Пирӗн Юмана ял поселенине ҫичӗ ял кӗрет. Ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн ял поселенинче пӗтӗмпе вӑрҫа кайнӑ пилӗкҫӗр ҫын ытла. Шел пулин те, вӑрҫӑран таврӑнайман виҫҫӗр ултӑ ҫын. Нумайрах пирӗн салтаксем 41-мӗш, 42-мӗш ҫулта призываться тунӑ. 41-мӗш ҫулта пирӗн вилнӗ, ҫухалнӑ темелле ӗнтӗ. 70, 70 салтак. 42-мӗш ҫулта 120. Ыттисем уже, ыттисем кайран вӑрҫӑ, вӑрҫӑ пынӑҫемӗн. Иван Афиногенов вӑрҫа кайиччен ҫемье ҫавӑрса ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та Юманай ял тӑрӑхӗнче хальхи вӑхӑтра ҫак хушаматпа ҫӳрекен ҫук. Салтакӑн тӑванӗсене шыраса тупма 1943 ҫулхи хуҫалӑх кӗнекисене республикӑри, районти тата Йӗпреҫри ҫар комиссариатӗнчи вӑрҫӑ ҫулӗсенчи документсене тӗпчеме тивнӗ. Ҫак кӗнеке пулнипа эпир шыраса шырарӑмӑр та и чи юлашкинчен тупрӑмӑр. Афиногенов Иван Сергеевич. Миҫемӗш ҫулхи вӑл? 1917 ҫулхи ҫуралнӑ вӑл. Пускилсенчен ыйтрӑмӑр. Пускилсем чӑнах та каларӗҫ, ҫав ҫынсемех чӑнах та пулнӑ пирӗн патра пурӑннӑ. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне илсе килсе хӑйӗн ялӗнче пытармашкӑн пулӑшнӑшӑн ял ҫыннисене те, администрацисене те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Уна эп пӗлместӗм, мана каламан. Эп штабине те уна пӗлмен. Шыраса тупнӑ та ӑна. Эп пӗлмен уна тоже. А вот сирӗн апай мӗн каласа панӑ? Ну, куккуна пӗлетчӗ-ха эп хам. Вӑл вилчӗ. А куна пӗлмес эп. Астӑвӑм кӗнекинче салтак 1942 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе пӗлтернӗ. Тӗрӗссипе вара Иван Афиногенов 41 ҫулхи ҫулла пуҫ хунӑ. Шӑп ҫав вӑхӑтра Смоленск облаҫӗнчи Ельня хули ҫывӑхӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ. 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ак ҫак килтен 24 ҫулхи каччӑ Иван вӑрҫа тухса каять. Ун чухне тӑван килӗнче унӑн амӑшӗ Дарья, йӑмӑкӗ Ольга тата Петр шӑллӗ тӑрса юлаҫҫӗ. Каярах Петра та салтак ячӗ тухать. Телее вӑл вӑрҫӑран чӗрӗ-сывӑ таврӑнать. Салтака мӗнпур ҫар йӗркисене пӑхӑнса Юмана ял тӑрӑхӗн ҫӑви ҫинче пытарчӗҫ. Алексей атте ун ячӗпе молебен ирттерчӗ. Сывлӑша виҫӗ хут пӑшал пени салтак тинех тӑван тӑрӑхра канлӗх тупнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.